Iki ni ikibanza cya gatatu muri bya bibanza 10 tugiye kubaha. Muze kubibara rwose kandi n'ubu uri umuntu ufite gahunda uraza kubirebera rimwe kandi jya ugerageza ubirebe birangire, kuko hari amakuru dutanga muri videwo ugasanga uri kuza utubaza amakuru n'ubundi twatanze muri videwo, bigahita biduha ikimenyetso cy'uko utayirebye ngo irangire. Aha rero turacyari hahandi i Bumbogo, turatangira tubaha nimero muri buze kutwandikiraho munaduhamagaraho, ni 0772 16 72 77. Iyo nimero niyo uri buze kudushakiraho mu buryo butandukanye. Icyo kibanza rero tugiye kubaha gihagaze miliyoni 2.5, kikaba gifite 15/20 i Bumbogo. Twababwiye ngo nihaba hari umuntu ubaza amakuru w'i Bumbogo, umubaze ngo nabona ikibanza cy'2.5 i Bumbogo cyujuje imezire, kiri ahantu heza nk'aha ngaha ndi kubereka. Hano ni hafi n'umurenge wa Bumbogo, ni hafi n'isoko, ni hafi n'ibindi bikorwa remezo bigiye bitandukanye, amashuri uyashyiremo. Hari ibintu byose bisabwa kugira ngo umuntu aba atuye ahantu hari ibisabwa. Ni ahantu heza cyane. Ngiye kukuzanira iki kibanza, mbese ducukumbura ibibanza biba bifite ba nyirabyo, bafite gahunda yo kugurisha, bafite impamvu bari kugurisha, bafite nyine ba bantu baba bafite ibibazo bitumye bagurisha. Murabona ko turi ahantu heza. Icyo kibanza tugiye kukijyaho, ntabwo ari kimwe mu byo turi kuberekamo hano. Tugiye kukijyaho, nitutugeraho turababwira ati tukigezeho. Ikibanza gihagaze 2.5 hano i Bumbogo. Murabona ukuntu hameze, ni ahantu sinzi uko nabivuga. Reka tubanze tugere kuri icyo kibanza. Dore cya kibanza tukigezeho, murabona ko munsi yacyo gituwe, dore umuhanda nguyu. Cya kibanza ni iki ngiki, murabona ko atari gitoya. Ibibanza biba bifite 15/20, ni uko nguko biba bingana. Murabona ko ari ku muhanda neza, ni ahantu hakwiye, hatakabaye hagucika. Reka tubahe andi makuru. Dufite cano ikorera mu Bugesera, bayita Peaceland Real Estate. Ushaka ikintu kiri mu Bugesera iceho, urahakura amakuru y'i Bugesera hariya za Mayange. Yego, ni aha ngaha rero, 2.5 miliyoni. Ngwino ugure iki kibanza kitagucika by'umwihariko. Murakoze, turabashimiye, mugire ibihe byiza.